Bass. Bass. Wow. Bass. Bass. Uh-huh. Yes. This. This one, bluegill. He's a blue. He's smaller than a bluegill. He's a big bluegill. He's a bluegill. But there's some of them bigger than that. Look at this half, half, wolf, wolf. This morning I got up at 6:01. I walked down and saw the rising sun, and I drank it. You have to do it to the tank of those, then. Like whiskey. I saw a tree I've seen a thousand times, a bird on a branch. Eu deveria ter matado também pra colocar. Head box. Beautiful.
que eles estão falando que um monte de bicho desse morreu. Aí vem aqui, eles têm um bicho morto aqui. Depois da colonização. Então, ridículo. Gente... Ridículo. Black Beer. Ó. Um cavalo, um jegue. Você não matou um homem pra botar aqui. Um homem de boneco.